Kõigepealt tere ja mina olen Marion. Juba teab. Ja osad juba teavad, kes olid eelmises laagrivahetuses ja ma nägin vähemalt ühte tuttavat nägu. Sina oled meil enne vist käinud laagris. Ja mis vahetuses sa käisid? Mina olen. Ei, tütar läheb sinu selja taga. Kas sa mäletad, sa olid vist talvel tüdrukute laagris järsku, jah? Ahah. Ma olin Kuidas? Tunnen. Siit teist poisse ka tean. Ma olin ka. Ja sina olid ka tuttava näoga. Kes veel on käinud? Ei, mitte praegu, vaid enne. Teiega. Okei, väga lahe. Teeme täna niimoodi. Seal on ka veel. Ja Artgi, ma juba ka nägin ja ma juba nägin teda. Tema ütles, et temal läks ka katki. See pikega. Aga meil on siis, nüüd on meil vahetuse teemaks transport ja kuna meil on siin sellised erinevad vanused koos, siis teemegi nii, et ma natuke räägin teile ja muidu ma esitan ka 4 küsimust. Need, kes on tüdrukute laagris käisid, nendel on võib-olla mõned küsimused on võib-olla samad, aga sel juhul ma palun, et ärge ette öelge, mis on vastused. Ja ma palun, et te võtaksite 4-stesse või 5-stesse tiimidesse. 8 ja 9. Nii, ja siis, et oleks natuke sellist rõõmu ka, siis mul on sellised pisikesed kingitused ka kaasas. Ja siis tiim, kes võidab, tema saab valida esimesena, mida ta tahab. 2 kingitust on niisugust suuremad, mis on 2 vihmavarju, mis on just suht lahe. Ja siis on mul ka sellised kummipaelad, mida saab ketsidele panna näiteks. Ja siis on mul ülejäänud asjad on erinevad pastakad, mõned on sellised rohelised, kollased ja siis on natuke tuhkemad mustad, sellised matid mustad. Mõned tükid on neid mul ja helkurid, nii et igaüks, kes osaleb, saab midagi, aga lihtsalt saate erineval ajal siis valida, mida tahate. Nii, ja kõigepealt aga hakkame pihta ja kõigepealt siis ongi küsimus selles, et miks me üldse eraldi räägime transpordist. Et on ju energeetika väga lai valdkond ja me võime rääkida elektrist, soojusest ja kõigest muust, aga miks me just räägime, miks meil on transpordivahetus? Ja see on sellepärast, et kui me nüüd vaatame väiksematele, kindlasti need skeemid on natukene segased, aga kui me nüüd vaatame, siis siin parempoolsel skeemil on teie poolt vaadates siis vasakpoolsel, on kujutatud kogu maailma majanduse CO2 emissioone. CO2 on süsihappegaas, eks ju? Kas süsihappegaas on hea või on halb? Mõlemad. Jaa, okei, miks sa ütled mõlemad? Sest näiteks taimed vajavad seda oma eluks. Õige, täpselt hea. Et see on nagu hea, et tegelikult taimedel on vaja. Ja no näiteks kui me räägimegi, et on igasugused mõtted, et teha selliseid näiteks rohelisi maju, kus kohas on nagu majade seintel näiteks kasvavad taimed või rajada selliseid vertikaalseid aedu, et siis on meil kindlasti palju tegelikult süsihappegaasi vaja, et need taimed seal saaksid kasvada. Aga jah, ja kes siin ütles näiteks halb, et miks te arvate, et halb on siis? Kes ütles? Nii, ütle kõvemini. See tapab lood. Ja kuidas ta seda loodust nagu siis tapab? See pole õhk. No, eks... See pole värske õhk. Vivian ütles, et see võib tappa, kuna CO2 on kasvuhoonegaas ja kuna seda on õhus nii palju, siis see soojendab õhku ja sellepärast surevad pingviinid ja jääkarud, kellele vajalik elukeskkond hävib. Jaa, ma olen täiesti nõus sellega. Võib-olla jah, teile mõttes jah, olen täiesti nõus, et võib-olla natuke täpsustaks, et CO2 ise võib-olla jah, ei soojenda midagi, et meil on vaja päikest, mis soojendaks, aga jah, et täitsa nõus olen sinuga. Suur aitäh, et sa ütlesid. Ja kui me nüüd vaatame seda, et siis siin see 22% on need emissioonid, mis tulevad meil transpordisektorist, eks ju. Aga päris suur osa ju, üle 5%, eks ju, peaaegu veerand. Nii et ja me võime... tõmbas alla, vaata, seal on see.
ja kuna meil on kliimamuutused, me peame sellega tegelema, see on reaalsus, siis me peame ja kuna nii palju süsihappegaasi emissioone tuleb ka transpordisektorist, siis me paratamatult peame midagi ette võtma. Me peame midagi lihtsalt ette võtma. Siin siis teie poolt vaadates parempoolsel skeemil on ka näidatud, et kust siis need emotsioonid tulevad. Nagu näha, enamus tuleb on ju teetranspordist, eks ju. Siin on siis nii-öelda eratransportautod, siin siis suured veod. Kuigi inimese kohta kindlasti lennukitest tuleb kõige rohkem CO2 emissioone inimese kohta, aga seda lennukit ikkagi kasutatakse võrreldes autodega ikkagi vähe. Et sellepärast ütle umbes 11% on see. Nii, aga mida me siis võiksime teha? Jah, teeme sellise reegli, et käsi püsti, kui sa tahad öelda midagi. Jaa. No, riik saab et elektriauto näiteks. Jah, nii. Kas elekter teeb süsihappegaasi? Vaat see on muidugi hea küsimus, sest kust elekter tuleb? See tuleb, ma ei mäleta, mis kivist see tuleb, aga mingi kivi põletatakse, siis tuleb muidugi ka päikese. Jaa, põlevkivi. Eestis toodetakse enamus elektrit siiani põlevkivi põletades. Ja selles mõttes jah, et ikkagi ju et kui me kasutame elektrit ja me oleme elektri tootmiseks põletanud põlevkivi, siis ju tuleb siis sealt tuleb süsihappegaasi, tuleb ka teistsugused, eks ju, teistsugune õhuheide. Nii, seal taga ka soovitakse kommenteerida. Võib-olla oleks hea mingi gaasiga asi. Gaasiauto nagu. Minu emmel on gaasiauto. Jaa. Ja kes teab, mis on peamine gaasi koostisosa, mida kasutatakse autodes? No Jakob. Bensiin on see, mida kasutatakse peamiselt autodes, aga just gaasiautodes. Vaata, bensiin on selline vedelik, eks ju? Diisel on vedelik. Ja gaasil, mis see peamine on, mis seal on? Ei. Kuule, äkki see baloon, mis saab seda gaasi kinni? Jaa, aga mis selle gaasi sees on, mis aine? Võib-olla väiksematel on see natuke keeruline küsimus, võib-olla suuremad teavad. Kellel on juba keemia olnud näiteks? Ei ole. Kas tuleb niisugune sõna ette, tuttav ette nagu metaan? On metaan. Metaan, jah. Nii, ja ma võin teile nüüd, see võib-olla jällegi väiksematele jääb natuke kaugeks, aga suurematele väiksemad saavad lihtsalt targemaks selle kaudu. Ja metaani koostis on selline. Nii. Tal on üks süsinikuaatom ja tal on 4 vesinikuaatomit. Nii. Mis on põlemine? No näiteks noormehed seal taga, teie tundute sellised keemiahuvilised, et mis see põlemine on, millega ta reageerib see metaan? Kui me paneme gaasiautos, ütleme, paneme gaasi põlema, tahame sõita selle gaasiautoga, mis siis juhtub? Mis on põlemine üldiselt? Mida on põlemiseks vaja? Hapnik, väga õige. Nii, ja kui meil nüüd see metaan reageerib, eks ju, hapnikuga ja oletame, et meil toimub täielik põlemine, siis mis meil siit tekib? CO2 ja veeaur, täpselt nii. Nii, et me tegelikult näeme, et ka gaasiautodest tegelikult tuleb süsihappegaas. Aga nad on ikkagi natuke keskkonnasõbralikumad sellepärast, et see põlemine toimub neid puhtamalt, sest see gaas on tavaliselt puhta, mida põletatakse. Bensiin on nagu selline, et sealt tekib igasuguseid muid gaase ka. Jah, nii. Nii et jah, kas keegi tahab veel mõnda lahendust pakkuda? Jakob? Oota, mida ma pidin ütlema? Läks meil nendest piltidest või? Ei, ise paku lihtsalt midagi. Nii, ja nii ka kuni Jakob mõtleb. Et toota nagu siis rohelisemat elektrit ja siis, et nagu seda elektrit kasutada näiteks autode jaoks. Ja võiks ju näiteks olla mingi veoautod ka, mis sõidavad näiteks päikesest toodetud elektriga, on ju. Nii, Jakob tuli meelde? Jaa, et oleks vähem elektriautosi. Eestis pole väga palju neid laadimiskohti. Jah, eks neid tehakse juurde ja kindlasti ei saa üle ka ümber sellest, et elektriautodega on ka seotud paljud probleemid. Need peavad olema akud, eks ju.
ja akude tootmiseks on meil vaja selliseid erinevaid materjale, mis võivad siis ka keskkonna kahjustada. Kas veel on pakkumisi, mis võib lahendus olla? Jaa, palun. Viviani mõte oli see, et võiks filtreerida erinevaid põlemisgaase, et lasta neid läbi filtri, et kõik kahjulikud ained jääksid kinni ja siis õhku pääseks ainult siis natukene CO2 ja vett, et oleks puhtam õhk. Ja eks neid kasutatakse ka automootorites juba, et eks ikka kasutatakse. Jah. Kõige rohelisem viis ühistranspordiga. Mina oleks ka isegi öelnud, et see on isegi võib-olla kõige sellisem parem lahendus, et kasutame ühistransporti. Kõigil ei ole vaja, on ju 2 erinevat autot peresse, kõigil meil ei ole vaja kõiki neid elektrimashinaid, millega me ringi sõidame, et jalutame, naudime päikesepaistet, kuulame linnulaulu ja sõidame ühistranspordiga. See on ka üks väga lihtne variant, aga seal oli niimoodi nii, et ma annan sõna veel nendele 3 lapsele, siis lähme edasi. Nii. Et autode peal võiks olla päikesepaneelid. Jah, see on ka väga lahe mõte. Juba tegelikult ka TalTechis näiteks tudengid tegelevad sellega, et siis arendada täielikult päikse jõul töötavad autod ja nad lähevad sellega Austraaliasse võistlema ka, kus siis on kõige suurem selline võistlus, selliste päikese jõul töötavate autode võistlus. Ja seal siis ongi tingimus see, et autod läbivad valdava enamuse sellest distantsist siis ainult päikse jõul. Eestis muidugi meil kahjuks päikseenergiat alati ei ole nii palju, aga seal Austraalias on kõrbes on alati. Nii? Ühistranspordiga on sellepärast mõttekam ka sõita, kuna sina ise ei maksa selle kütuse eest või elektri eest. Seda ka, absoluutselt. Vaid selle firma maksab sellest riigile. Jaa, absoluutselt. Selles mõttes ma olen nõus, et meie kohalik omavalitsus, mis on meil on siis, kes elavad Tallinnas, on Tallinn, et nemad maksavad selle eest ja meie siis saame raha kokku hoida ja näiteks muuta oma kodu energiatõhusamaks selle raha eest. Nõus? Nii? Jah, Jakob, sina saad viimasena sõna enne, kui lähme esimese küsimuse juurde. Et niimoodi, et nad peaksid panema nagu Tallinna linna nagu sellise metrokoha, et maal sõidab nagu rong, nagu teistes maades. See oleks väga kihvt, jah. Niimoodi ka panna, et nad ei tea maja olla nagu sellise koha, et kui keegi tuleb nagu koolis sõidab rongiga ja siis liffi enda koju ja siis ongi nad kodus, nad ei pea kõndima. Ja. Nii, aga esimene küsimus. Et siin me nüüd näeme pildil ühte sellist autot, kus on sisepõlemismootor, kus kohas siis tõenäoliselt põletatakse kas diislit või bensiini, tõenäoliselt diislit, ja me näeme siit pildi pealt, et oi, mis tume selline õudne toss sealt välja tuleb. Muu hulgas siis tulevad sealt ka CO2 ja erinevad siis kasvuhoonegaasid veel. Näiteks bensiini põlemisel võib ka siis, mitte ainult CO2 tekkida. Üks hetk, näiteks võidate ka tekkida erinevad lämmastikühendid. Aga et nüüd ma küsingi seda ja nüüd teie siis tiimides arutate, ütleme 2 minutit ja siis ütlete mulle oma vastuse ja ma tahan numbrilist vastust, eks ju. Et mina küsin, et juhul kui tegemist oleks elektriautoga, mis sõidab tänaval, siis kui palju temal tuleb sealt torust see kasvuhoonegaasi siis välja? Ja ma igaks juks praegu ütlen seda ka, et see ei ole normaalne, eks ju, sisepõlemismootori auto. Siin on tal ilmselgelt on mingi nagu viga. Et tegelikult me peaks olema filtri vahel ja sellist õudset tumedat tossu meil ei tohiks tulla tegelikult ühelgi autol. Et kui teil ka, Jakob, sa ei vasta, vaid sa arutad oma tiimiga, sest nüüd on see tiimide värk. Ja siis ma küsin 2 minuti pärast teilt numbrid, kas näiteks 100% tuleb sama palju kui bensiinimootoril või tuleb näiteks pool sellest, mis tuleb bensiinimootoril või tuleb 0 või tuleb 5 või tuleb 2. Et arutage ja siis vastake, palun. Jakob ja Ilja lähevad sinna ja arutavad nendega koos. Sest te olete ju üks tiim, on ju? Teie annate ühe vastuse mulle. Slaitele toolidega. Saame niimoodi. Te olete siin tiimis ju? Kas ma aitlen siin tooliga? Nii, ja teie ka. Rääkige läbi oma vahel, mis see number siis võiks olla?
0%, kuna elektriautodel ei tule. Niimoodi ja niimoodi, ma vaatan niimoodi ja niimoodi. Las tema diisel. Ja 100% see. Nii, 1 minut veel, siis ma küsin vastused. Meil on Ja, aga ma hakkan kohe järjest küsima. Ei ole nii palju kui sees. Okei, 4. Nii. Tiim number 1, siis mis teie vastus on? minu arust pidi 0 olema, kuna elektriautol ei ole nagu niimoodi, et sa saad seda Paku lihtsalt praegu mulle number, siis pärast räägime. 0. Null. Tal pole elektrit. Okei. Ta on elektriauto. Tiim number 2, mis pakute teie? Teie pakute ka 0. No nii hakkab siin ilmema konsensus. Tiim number 3, mis teie pakute? 0,5. Nii, tiim number 4, teie vastus? 0. Okei, täitsa siia ümmarguse 0 juurde tulevad need vastused. Tiim number 5, mis teie pakute? 15,9. 15,9. Ahah, okei. Siis protsenti nii-öelda siis tavalise bensiiniautoga võrreldes selles mõttes. Protsenti märkite siia siis taha. Nii, või on see 15,9 mingis muus kogus kiloga? Protsentides rääkisime. Jah, igaks just täpsustan üle. Tiim number 6. Teie pakute. Tiim number 7. Me pakume 0. Teie pakute. Tiim number 8. Ja teie 0. Kõigil on 0. Ja tiim number 9 pakub 2%. Okei, ma kõigepealt küsiks selle tiimi number 5 käest, kuna nende vastus erineb väga palju teiste omadest, et miks te selle pakkusite? Miks te arvate seda? Sellepärast, et ma arvan, et sealt täitsa puhast õhku ka ei tule, et mingi asi sealt ikka välja tuleb. Okei. Ma võin öelda, et see on väga lahe, ma olen seda teinud seda küsimust 2 korda erinevates siis laagrites või kursustel ja mul on vist 1 korra on pakutud nii, et on pakutud 0. Ainult 1 kord ja kõik alati pakuvad mingi numbri ja tegelikult mul on rõõm näha, et kõik pakuvad 0, sellepärast et tõepoolest see 0 on õige vastus. Ja ta on, selles mõttes ta on trikikas küsimus. Siin on tegelikult 2 trikki. Kõigepealt, kui me vaatame seda küsimust, siis väljalasketoru, eks ju. Noh, tegelikult väljalasketorud on ainult nendel autodel, mis on sisepõlemismootoriga, on ju. Nii et tegelikult, ütleme, et meil üldse jah, tegelikult see on natuke jah, selline trikikas, et tegelikult ju meil elektriautodel ei toimu mingit põlemist seal mootoris, on ju. Pole mootorit. Ei, mootor on ikka, aga see on teistsugune, see on elektrimootor. Tal on nagu vaata see suur auto, seda saab laadida ja sealt see tuleb elekter, mis hoiab autot tööl. Ja siin jah, kahjuks sellel slaidil isegi seda, ma korraks vaatan, kas mul on mõni mootoripilt, ei ole. Kahjuks mootoripilt ei ole, aga mis toimub on see, et meil on aku. Siin on ju üks pilt. Näiteks, jah, siin ongi see, jaa. Ei, näed, selle inventari all mootori pilt. Jaa, no see on pika, jah, no ta ei, okei, jah, põhimõtteliselt jah. Nii, ja
siin on meil aku, on ju? Akust võtab. Jaa. Battery charger, mis sa pead iga kord Teslaga vajutama. Mingid YouTuberi vajutavad tule peale koos sellega ja siis nad panevad laadima. Ja siis läheb jah laadima see auto, et sa pead oma akut laadima. Aga sellest akust see mootor saab otse võtta elektrienergiat ja panna ennast pöörlema. Ja siis panna rattad pöörlema, on ju. Aga sisepõlemismootoris, mis meil toimub? Me paneme kõigepealt bensiinis või diislis, tekitame väikseid plahvatusi, eks ju. Ja siis need plahvatused panevad selle mootori niimoodi käima. Nimelt tavaliselt on siis sellised 4-takti mootorid ja suurematele siis võime ka päeva jooksul veel sellest täpsemalt rääkida. Nii et jah, elektriautodel otseselt sealt tagant midagi välja ei tule. Sellepärast nad lihtsalt võtavad akust elektrit, panevad ennast keerlema, lattad pöörlema ja sõidavad. Aga siin on see nõks, et me peame mõtlema esiteks sellele, kuidas me oma akusid toodame ja kuidas me neid pärast ümber töötleme. Ja teine asi, kuidas me toodame seda elektrit. Et kas siis on ikkagi väga suur vahe, kui me näiteks põletamegi siis põlevkivi, eks ju, paiskame õhku palju on ju kasvuhoonegaase ja siis paneme selle lihtsalt autosse ja hakkame sellega sõitma. Aga ka nüüd siin ka põlevkivi kasutamise puhul ma ka rõhutan üle ja üldiselt soojuselektrijaamade puhul väga palju tegeletakse selle CO2 püüdmisega ja selle ladustamisega. Et see on praegu ka siin näiteks meie ülikoolis uuritakse neid väga palju laboris, et me võiksime põlevkivi põletada ilma, et me põhjustaks suuri kliimamuutusi. Nii, aga lähme ka vesinikautode juurde. Mis on vesinik kõigepealt, küsin teie käest, kes tahab mulle rääkida? Tead, Jakob, ma sulle praegu sõna ei anna, sa oled nii palju rääkima, sa anna kellegi sõna, kes selle peal rääkinud. Jah, kui me paneme, nõus, kui me paneme vesiniku ja hapniku, siis me saame H2O, aga et nõus. Ja vesiniku siis sümbol ongi siis selline, ta siin pildi peal võime, või slaidi peal võime ka näha, selline pilt on just päriselt vesinik muidugi selline välja ei näe, aga selline pilt, et meil on 2 vesiniku aatomid koos ja paneme, ja siis nad koos moodustavad kahekesi ühe molekuli, vesiniku molekuli. Kas keegi teab, mis on kõige kergem element maal, mis eksisteerib? Ma annan sinna taha näiteks sõna. Kuidas? Äkki ongi vesinik, jah. Vesinik on meil perioodilisusstabelis number 1 ja ta on ka kõige kergem ja kõige väiksem. Ja sellepärast tegelikult meil ka maa peal väga puhast vesinikku ei leidu. Sellepärast, et ta lihtsalt lendab ära. Sellepärast on väga oluline küsimus see, et kuidas me oma vesinikku hoiustame, kuidas me seda jagame laiali. Aga vesinikku muidugi leidub hästi palju. Vees on ju, näiteks kui veemolekulis me näeme, et on vesinik, eks ju, kui veemolekul on H2O, me näeme, et seal on 2 vesiniku aatomit. Ja muidugi meis kõikides on hästi palju vesinikku, kõikides ainetes, ütleme kõik kogu orgaanikas. Nii. Aga milleks siis energeetikas vesinikku kasutatakse ikka elektrienergia saamiseks? Ja me võime vesinikku kasutada siis näiteks, on olemas ka sellised vesinikugeneraatorid, ka näiteks Eestis on üks ettevõte, kes neid arendab. Ehk siis, kus kohas tahetakse elektrit toota, võetakse generaator, pannakse vesinik sisse ja saadakse elekter välja. Ja ka vesinikuautodes. Vesinikuauto töötab üsna sarnaselt nagu elektriauto. Aga seal on üks selline asi vahepeal, mida nimetatakse kütuse elemendiks, kuhu siis läheb vesinik sisse ja mis siis toodab elektrit. Ja siis selle elektri juhul siis see auto töötab. Aga nüüd tulemegi teise küsimuse juurde, milleks on. Et 2021. aastal oli maailmas kokku umbes 20 000 vesinikuautot. Kuna neid toodetakse üha rohkem, võib arvata, et tänaseks on see number juba palju suurem, aga lähtume 2021. aasta seisuga. Ja mina küsin, kui palju oli aastal 2021 vesinikuautosid Eestis? Nii ei arutati, mis? Ja siis ma küsin 2 minutit umbes arutamiseks.
Üks firma Eestis ja mingi selle klassi. It was all A me pole biljoneid. 4 miljonit inimest. ma tean. No nii, viimased arutelud ja siis hakkan küsima. Ma ei tea. Ma arvan, ma tean. Aga sa pead ju tiimi vastus andma, Jakob. On ju nii? Teie tiimi. Kirjutame õige vastuse välja. No nii, aga siis tiim number 1, mis te pakute? Mitu vesiniku autot Eestis oli? Ma arvan, et oota. Kas sinu tiim arvab või sina arvad? 1 kuni 100 miljardit. 1 kuni 100 miljardit või? Okei. No aga mis sa siis valid sellest vahemikust? 40 000. Nüüd vaata, siin on nüüd väike probleem, et mina ütleks, et need Eesti autod peavad mahtuma nagu selle maailmanumbri sisse vaata, mis on 20 000, eks ju. Et Eesti on ju ka maailmas. Nii et see peab olema väiksem kui 20 000. 10 000. Et pooled maailma vesinikuautodest olid Eestis. Aga ma arvan, et praegu nüüd. 10 000. Ja rõhutan igaks juhuks üle ja segaseks, et me räägime aasta 2021 seisuga. Et me ei pea ennustama. Me ei pea tulevikku ennustama, et seisuga 2021 oli maailmas umbes 20 000 vesinikuautot. Kui palju oli Eestis seisuga 2021 lõpp? Lihtsalt need on need andmed, mida ma tean kindlalt. Lihtsalt mul 100 pakute. 400. 400. Ei, 400. Nii, 400. Ja tiim number 2, mida pakute teie? 50. 150. Okei. Tiim number 3. Arvab, et 10. 10. Väikesem või on ikka väga Number 4 tiim. 100. Need on täitsa ühesugused need numbrid, seda nimetatakse ankurdamiseks, et kui pakud mingi numbri välja, siis teised, kes järgmised pakuvad, et nemad ankurdavad ennast selle külgena. Okei. Tiim number 5. See pakute 1. Okei. Tiim number 6. 300. 300. Tundub jah, et see 400, 150 kohe ankurdasid kõik ära, välja arvatud tiimi number 5, number 3, nii, 7. 400. Tiim number 8. Kas te pakute? 500 pakute. Ja tiim number 9 pakub. Teie pakute 2. Okei. Ja õige vastus on 1. Aga nüüd ma ütlen tänase seisuga mina ei tea. Täna võib olla muidugi juba, võib juba olla 3 näiteks. Aga
Või no, ma ei tea, kust nad saavad seda. Neil nagu see vesinikutanklaid nagu väga ei ole. No peavad ise panema vett. ülejäänud maailma peal. Aga lähme edasi. Aga kuidas vesinikku toodetakse? Et jah, me võime rääkida, et vesinik oleks nagu ka üks lahendus ja nii. Ja vesinik on... Nii, nüüd vahepeal korraks rahuneme, enne kui tuleb uus küsimus. Ma räägin natuke vahepeal ja siis saate uuesti rääkida. Ja vesinikku me võime kasutada ka, ütleme, sellise energia salvestamise vahendina. Sest väike mure on see, et tänapäeval ikkagi kõige rohkem toodetakse vesinikku maagaasist. Ja maagaasist tootmine ei ole väga hea, sellepärast, et maagaas on ju ka fossiilne kütus, eks ju. See ei taastu enam. Samuti maagaasi peamine koostisosa on jälle seesama metaan. Ja kui metaan läheb nüüd meil õhku, tavaliselt kui pumbatakse seda maagaasi maast välja, siis seda metaani läheb õhku ka ikkagi. Ja metaan on nüüd umbes, ütleme, olenevalt kuidas hinnata, aga umbes 100 korda ohtlikum kasvuhoonegaas kui CO2. Nii et kindlasti see maagaasi kasutamine vesiniku tootmiseks ei ole nagu kõige parem mõte. Ja loodusele ta kindlasti väga hea ei ole. Aga võiks ju siis toota kuidagi teistmoodi. Ja selline roheline tootmisviis ongi selline, et me võtame selle sama veemolekuli, kus on 2 vesinikuaatomit ja 1 hapnikuaatom. Ja teeme selle 2. Võtame siit välja vesiniku ja võtame sealt välja hapniku. Nii. Ja seda me saame teha elektri abil. Et me kasutame elektrit, et siis lõhkuda veemolekul laiali. Ja muidugi selle jaoks, et kuna suur osa maailmas ikkagi elektrist toodetakse on ju mitte roheliselt, vaid põletades fossiilseid kütuseid, siis see elekter, mida me kasutame selliselt vesiniku tootmiseks, peaks olema siis ka roheline elekter, et kas toodetud tuulest, päikesest, näiteks ka siis hüdroenergiast. Ja ma küsin nüüd 3. küsimuse ja saate jälle arutada korraks, et et enamus toodetakse maagaasist, ei ole loodussõbralikult toodetud vesinik. Aga kui palju toodetakse siis sellist rohelist vesinikku maailmas? Küsiksin nüüd protsentides. Et võite öelda ka osades näiteks, ma ei tea, 1/3 või 1/16 või protsentides. 0%, 1%, 2, 3, 10, 40. No ma võin öelda teile ette, et see on alla poole, kuna enamus toodetakse maagaasist. Alla poole on siis mingi 50. Ja kui väiksematest keegi ei tea, mis asi on protsent, et siis öelge ja ma tulen ja aitan teid, okei? Või siis te võite mulle ka teistmoodi pakkuda, et näiteks nagu väga väike osa või midagi sellist. Et kes ei tea, mis on protsent, siis käsi püsti. Suhteliselt kõik teavad. Keda alla poole, kas 3, 4, 5 ja nii edasi kuni 50. Isegi 50. Mingist heast materjalist. Kes on 5 poolt? 1% võib-olla 49%. Proovime 20%. 20 kaudu. Sagala. Siin on tegelikult siis koha selgitamine. Selle tüübiga minuga samas koolis. Aga sa oled templiks. Kas
Ei ole. Meil on mõeldud tehtud. Väga hea, ma kohe hakkan küsima niimoodi pool minutit veel viimased arutelud. Ma kirjutan teile vahepeal samal ajal punktid üles. Kõigil on ainult üks punkt. Nii. Ja tiim number 1 siis. Mis te siis arvate? 20. 20? Kas 1/5? Okei. 1/5. Ma nüüd sulgudesse panna, kas 1/5. Tunneta hästi osasid. Nii, tiim number 2. 25%. 25%. Tiim number 3. Tiim number 4. 15. Tiim number 5. 22,3%. Okei, 22,3. Tahtsid veel komakohtasid lisada või piisab? 22,3%. 6. tiim. 11. 11. 7. 8. 12,2. Ja 9. 15. Te olete täitsa ju optimistlikud, ma ütleksin, et see on väga tore. See on väga tore, et te olete optimistlikud. Kahjuks küll umbes ainult 1% tegelikult. Tänaseni maailma vesinikust toodetakse. Võib öelda nii, et umbes 5% toodetakse nii, et me lahutame selle veemolekuli ära. Aga see elekter, mida kasutatakse, ei ole roheline. Ütleme sellist, kus kohas see veemolekul lahutatakse ära ja kohal rohelise elektri abil, see on umbes 1, no võib-olla tänaseks, on seal 1,52. Kahjuks üsna vähe, aga mul on väga hea meel, et teie olete nii optimistlikult meelestatud. Ja veel korraks üle käia, enne kui meil tuleb ka viimane küsimus, et miks me räägime elektriautodest ja vesinikust nii palju ja üldiselt sellest transpordist ja energeetikast. See on seesama teema, mida me oleme juba täna mitu korda maininud ja mis oli ka esimesel slaidil, aga kui me nüüd vaatame seda skeemi, kas keegi tahab mulle seletada, mis te arvate, mida see skeem meile näitab? Ei. Ta näitab tootmisgaase ja sa mõtled kasvuhoonegaaside kasvu? Ei näita, aga ütleme, ta on seotud kindlasti nende kasvuhooned. Et põhimõtteliselt kasvuhoonegaasidel me võime näha samasugust graafikut. See näitab, et mida kasutati kui palju. Jah, mida kasutati siis... Ja millal? Jah, täpselt. Mida me kasutame nagu siis endale kasuliku energia saamiseks ja mille siin all me näeme aastaid 1800, 1850, 1900, 1952, 2000. Ja siin see alumine punane on selline traditsiooniline biomass, mis ütleme traditsioonist on siis puit, eks ju. Et ikka aastal 1800 põletati puitu ja see on jäänud umbes samaks, kui palju puitu põletatakse. Näiteks siis teha süüa, kütta oma maja. Siit me näeme, et siin 19. sajandi lõpus hakkab tulema see must osa, mis on kivisüsi, mida Eestis väga ei ole. Aga meil on põlevkivi. Ütleme, sisuliselt on see sama, seda on natuke kehvema kvaliteediga, aga sisuliselt ütleme samasugune tahke fossiilkütus. Ja me näeme, aga võib-olla isegi olulisem sellest, mida täpselt on kasutatud, on jälgida seda, kuidas see on hüppeliselt kasvanud. Ja vaadake, kui lühikese aja jooksul, eks ju. Kui me vaatame aastat 1900, ütleme, võtame paarkümmend aastat edasi, 100 aastat tagasi. Energia oli siin, energia tootmine. Mis ta siin on? Vaadake, kuidas ta on, ütleme, isegi aastaga 1950.
milline muutus on toimunud. Ja see oli selge, et kui me nii palju tarbime, sest me peame tootma selle jaoks, et tarbida, siis on ju selge, et me kahjustame sellega loodust või kahjustame sellega planeeti. Ja ilmselt on ka selge, et me päris samamoodi jätkata ei saa ja väga palju rohkem peab hakkama suurenema siin see ülemine roheline osa. Nii et sellepärast ongi oluline nendest teemadest rääkida energeetikast ja pühendada enda energiat sellesse, et saada sellest aru, mis toimub ja kuidas me saaksime enda planeeti säilitada. Ja siin siis ka lihtsalt üks selline tavaline sudupilt ühest suurlinna tänavast. Aga viimane küsimus, et jah, et see põhiline siis, millest räägitakse, see pole kindlasti ainus keskkonnamõju või mõju loodusele, aga räägitakse siis sellest süsihappegaasi emissioonidest, et kui palju süsihappegaasi tekib Eestis, maailmas. Nii, ja mina küsin teie käest, et kui palju tekib Eestis süsihappegaasi ühe elaniku kohta. See tähendab, et sa ei ütle mulle kogu riigi numbrit, vaid ühe elaniku kohta, eks ju. See tähendab, et võetakse kogu number ja jagatakse elanike arvuga. Jah. Aga see ei olegi oluline, vaata just, see ei ole oluline, sellepärast, et need numbrid on ka jagatud läbi inimeste arvuga. See tähendab, et me saame võrrelda Eestit, Ameerikat, Soomet, Lätit, Venemaad, ükskõik mis riike, sest me oleme need numbrid jaganud läbi inimeste arvuga. Ja siit võrdluseks siis näiteks Ameerikas tekib süsihappegaasi aastas elaniku kohta 15,5 tonni. Elevandiluurannikut teate selline riik on Aafrikas. Üks selliseid vaesemaid riike kahjuks maailmas, aga ja neil tekib 0,5 tonni süsihappegaasi elaniku kohta aastas. Ja Soomes umbes 7,8. Üldise reeglina võib öelda, et mida rikkam riik on, seda rohkem ta süsihappegaasi tekitab. Üldise reeglina. Aga on ka loomulikult erandeid. Ja siin siis võrdluseks teile lihtsalt. Mis te arvate, et kui te nüüd võrdlete, näiteks mõtlete Eesti peale, kas meil on umbes sama, mis elevandiluurannik või umbes sama, mis Ameerika või umbes sama, mis Soome? Mis see võiks olla? Rohkem, vähem? Mis meil tekitab süsihappegaasi? Võite mõelda ka, mis süsihappegaasi tekitab kõige rohkem elektrit tootmine ilmselt, eks ju, väga palju. Et siin peame valima 2,5 Eestis on kindlasti Suomessa 7,8 on päris kappale. Kas see vastus võib tulla komadega? Ja muidugi. Ja ikka võib olla komadega. Ja veel kord, et riigi suurus siin ei ole oluline, kuna tegemist on numbritega elaniku kohta. Nii et ei ole oluline, kui palju inimesi riigis on. See ei ole üldse oluline nende numbrite puhul. Sest me oleme läbi jaganud need numbrid elanike arvuga. Aga see inimese kohta Hiinas võib Kas nii pannud sama või? Hiinas võib olla see 5 tonni. Ma just ütlesin 5 tonni. Hiinas on õpetaja. Ole käepaela. Ole käepaela. Kas sa kaotsid selle ära? Ma sain selle koju kaasa, aga nüüd mul on kindlasti juurde. Ja, selle saab uue anda. Ja, meil on veel neid. Hiinas on
Näed, USA-s on mingi... Seal on lihtsalt inimesi nii palju, aga inimesi kohta. Ta ütles, et ei ole kui suur riik on. Nii palju kui Sa võtadki selle suuse riik on inimesi. Okei, pool minutit veel viimased arutelud ja siis küsin küsimusi või vastuseid. Küsin küsimusi, jah. Küsimusi ma olen juba ära küsinud. Viis on ja 500 kilogrammi. See on 5 miljonit. X on siis on 1 miljon. Sest seal on 2. No nii, ja viimased vastused. Tiim number 1. 5 tonni. 5. 5 tonni. See maksab 500 eurot. See laud. 500 eurot. Nii. 5 siis tonni elaniku kohta. Okei, nii, tiim number 2, teie vastus. Kuidas? 5,5 tonni. 5,5. Nii, tiim number, kuulame teiste vastuseid ka, siis saame targemaks. 2,8. Okei. 4. 1,1. Nii et no pea, nojah, 2 korda siis toodame rohkem kui elevandiluurannik. Ma ei tea, kus see elab. Nii, tiim number 5, jah. 1,8. Tiim number 6. 5,5. Tiim number 7. 5. Täpselt 5. Nii, ma panen 5,0 kohe. 5,5 teil ka. Okei. Nii ja viimane. 5. Täpselt 5 teil. Okei. Ma küsiks näiteks tiimilt number 4. 1, 2, 3, 4. Seal tagant, jah. Et miks te arvate, et 1,1? Sest Eesti on võrreldes Soomega väiksem. Ta on väikse, mõtled nagu majanduse mõttes, et ta on nagu väiksem, et me ei ole nii rikkad. Nojah, olen sellega nõus. Aga kui me mõtleme korraks elevandiluuranniku peale, ütleme, mis on tõesti üks vaesemaid riike maailmas, soojas kohas ka on ju, kütet neil ei ole väga nad ei tooda seal palju elektriga näiteks ja neil on, ütleme, 0,5. Kas on loogiline, et meil on ainult 2 korda rohkem või? Ma küsiks nüüd näiteks tiimilt number 8. Miks teie pakkusite 5,5? Ei tea. Lihtsalt tundus, vaatasid teised, et pakkunud ilus number 5,5 on ümmal, noh selline. Kas järsku siis tahaks mulle näiteks öelda, kes siin meil veel pakkus, tiim number 6. Miks teie panite 5,5? Sellepärast, et meil on kindlasti selle... Oota, kuulame, mis meie kolleeg räägib. Meil on kindlasti sellest rannikust rohkem, aga Soomest natukene vähem, siis me valisime selle. Okei. See loogika, ma olen sinuga täiesti nõus. Ma olen sinu loogikaga täiesti nõus iseenesest, et tõepoolest, et me oleme ju nagu Soomest nagu vaesemad on ju ja et võiks ju nagu olla siis vähem, aga siin on üks nõks,
mis on see, et Soomes on palju suurem osa roheenergial. Nemad nii palju ei põleta fossiilkütuseid kui meie. Nii et tegelik number on hoopis täitsa paha meil. 14,2 ja et ega ta nagu hea ei ole, jah, ütleme nii. Et ega ta kõige parem number ei ole. Milliseid alternatiivid on Soomes? No hüdroenergia näiteks on neil palju ja neil on tuumajaam ka. Tuumajaam on neil ka. Tuumaelektrijaam.